Siapa, tuni nang dong hun tampi ngah lo na hi teh, hih Manipur Lamka a buaina tawh kisai maw? Tua buaina tawh kisai na nang bang nidang a, tuma kum 4 kum 5 lai a tua dan a hong piang thei ding ci a na lai-atna khawng maw, na gen ngei khawng maw om tuak in a, tua tawh kisai nang tua pek a na muhsa hi na, tua le hih buaina pen bangci dan a hong piang mate, koi pan a kipan a hih pen, tua hih bang a hong piang mawk hiam cih tawh kisai na, hong kipatna le koici dan a hong piang hiam cih tawh kisai, mun tuamtuam a om Zomi mipihte a dingin a tel theih dingin a nong gensak thei dia? Hih tawh kisai na, tua zan a thului ka gelh Indian Express kici India panin a newspaper tadiansa a kihawmkhia sung panin a, a kizahtak mahmah pen pawl khat hi na. Tuate hong ngetna bang ka gelhna ka gen mah bangin a, limtakin a hih buaina tawh kisai en ding hi lehang, hih pen nidang pek pan a hih minam khat le minam khat kikal a kitheihsiam lohna le kinantuahna kidona, nakpi taka a na sui, a na kan, Paul Brass kici khat in a, North India lam hi leh, ei kei leh India mun tuamtuam a communal riots kicite a na kanna panin a, aman a muhkhiatna bang hiam i cih ciangin a, hih communal riots kicite pen thakhat thu a hong piang bang napi in a, ei kei leh, hong piang ding hi cih genkholh theih loh om lo hi a kicih cih hangin a, hih communal riots, ei kei leh nam khat le nam khat a diak a Hindu le Muslim te kikal a kisattuahna, kibalkhapna pen nakpi takin a, a state mahmah in a, a bawl, a manufacture maw ahi hi ci-in a, a muhkhiatna tua pen institutionalized riot system ci-in a. Institutionalized riot system i cih ciangin a, minam khat le khat kikal a kitheihsiam lohna neu cikcik omte pen nakpi takin a sulian in a, a state hi ta leh, ei kei leh civil society te sungah nakpi takin pankhopna om ciangin, tua amau tegel in a nuammawh a sak uh, dongkhol a sak uh, namdang khat, religion khat, banga biakna vai tawh kisai hiam, paubing tawh kisai hiam, ei kei leh sing khamtung mi hihna tawh kisai hiam a hong target uh ciangin a, gal bangin a hong mu in a, do dingin a hong ngaihsut uh ciangin a, tua bangin a kitheihsiam lohna neu cikcik omte pen in a, nakpi takin a kisattuahna maw, civil war, ei kei leh communal riots piang hi ci-in a, a na muhkholh, a na genkholh gige tawh kibang linlian hi ci-in a, ka ngaihsutna thu ka gen a. Bang hang hiam i cih ciangin a, hih Meiteite le khamtung gam mite, Kuki hong ci uh hiam, ei kei leh Zomi hong ci uh hiam a, tuate kikal a kitheihsiam lohna pen en lehang, a tangpi in a ken ka ngaihsutna panin a, Meiteite majoritarianism ci-in a, majoritarianism i cih ciangin a gam khat sungah minam a lianzawte in a, amau tawndan, biakna tawh kisai, pau le ham tawh kisai ahi zongin a, a nam neuzawte tungah nuamvalh utna lungsim tawh policy hiam, ei kei leh nasepkhiatna hong pat uh ciangin a, tua in a, nam neuneute sungah nakpi takin a insecurity ci hiam a, bit lohna lungsim guan ahih manin, tua kitheihsiam lohnate pen damdam in a hong lian semsem in a kisattuahna piang hamtang hi ci a muhkhiatna uh hi a. Tua ahih manin a, hih pen kei muhna panin a hong piankhiatna taktak a sui ding hi lehang, The Quint kici a thului ka gelh mah zan a hong kisuah, tua ka gen mah bangin a, Manipur le khamtung gam mite kitanauna, ei kei leh relation i ci hiam, tua pen nak hoih loh lua gige ahih manin a, tang hun lai pek panin a maw, tua pen 1835, 1835 kum in a, British te Mikangte hong lut tawh kituakin na sa lua mahmah ahih manin, tua kikal a kilemna tawm khat beek, muanna bitna, peace and order om theih nadingin a, political agency ci uh in a, political agency cih ciangin a, institution khat hi in a, tua political agent British te Mikangte khat koih dingin a, khamtung gam mite le phaizang a a om Meitei kumpite kikal ah vai sia om ciangin a lemtuah ding a a koihkholh hi in a. Tua a koihkholhna pen hong pai toto in a, Meiteite le Mikangte hong kido in a, 1891 pawl in ah, tua Meiteite in hong lel uh ciangin ah, Mikangte in ah Meitei gam pen hong ukkhum nadingin ah vaihawmna khat ngaihsun leng gen le hang ci in ah, 1907 kum in ah, tua hun laitak a political agent ahi Lieutenant Colonel J. Shakespeare in ah, Future Scheme of Administration of Manipur ci in ah, mailam hun ah Manipur ki-ukna tawh kisai khat hong bawlkhia in ah, tua nuai ah Darbar system ci uh in ah, vaihawmna cihna hi in ah, Darbar i cih ciangin ah, tua nuai ah member sagih om ding in ah, President khat om ding, Vice President khat om ding in, President pen Meitei kumpipa hi ding in ah, Vice President pen British political agent hi ding in ah, tua pen Indian Civil Service kici, tua bureaucracy maw sung panin ah kila ding in ah, tua pen in ah i khamtung gam vai tawh kisai, ahih kei leh sum le pai vai tawh kisai pen sai ding hi ci in ah, a na ngaihsutna uh ahi a. Bang hang a khamtung gam vaihawmna ahih kei leh ki-ukna pen Meiteite khut ah kipia ut lo hiam cih a gelhna panin ah Shakespeare in ah, a beisa hun sungah Meiteite in ah khamtung gam mite tungah nakpi takin ah huham takin, kilawm lopi in ah gam tangtang uh ahih manin amaute ukna nuai ah khamtung gam mite ki-uksak ngam lo ding hi, ki-uksak ding pen deihhuai lo hi ci in ah, cruel dealing ci in ah, cruel dealing i cih ciangin ah khel tak, gilo tak a vaihawm khumna nei gige uh ahih manin ah, tua hangin ah Meiteite khut ah piak ding pen cidamhuai lo, deihhuai lo hi cih ngaihsutna a nei uh a. Tua kawmkawm mah in ah khamtung gam sungah khantohna om theih nadingin ah revenue i cih sum le pai a kaihkhop khiatte uh kum sim in ah 50,000 ta piak dingin ah a na ciam uh a. Tua ahih manin tuate pansan mah in ah Manipur in ah India in ah suahtakna taktak hong neih khiat ma in ah, 1947 in a constitution ding a tuam a, upadi ding a na bawl un ah, tua upadi 1947 Manipur in a bawlna sungah, tua upadi pen a gelh nading un ah khamtung gam mi panin ah tangmi zong a na kaikhawm in ah, tua tangmite in ah Manipur sungah hong la lut ding na hi uh leh ko khamtung gam mite a dingin ah a tuam leuleu a kivaipuakna i ci hiam, a vaihawmna, ki-ukna nong bawlsak ding uh hi a cih uh na uh tawh kituakin, Manipur Hill Areas Regulation kici maw, Administrative Regulation kici, Manipur Hill Areas Administrative Regulation, khamtung gam ki-uk nadingin ah a tuam leuleu in ah tua bangin ah upadi a na bawlsak uh ahi a. Tua upadi pen amau deihna tawh kituak a kum 10 bang zat toh dingin ah bang hiam ci a lungkim lohna a neih phial uh leh zong, tua ciangin ah, khamtung gam mite pen Manipur sungah omna uh pen kingaihsun pha thei kik ding hi ci in ah, tua a na bawl uh. Tua pansan mah in ah 1955, tua mah 47 in ah Indian suahtakna hong ngah in ah, 49 ciangin ah Manipur pen India tawh hong kigawm in ah, 1950 kum in ah India upadi constitution i cih pen mun khempeuh hong kizang ta in ah. Ahi hangin ah hih a beisa hun a khamtung gam mite a ding a ki-ukna tuamtuam omte zahtakna le khamtung gam mite deihna, leitang tawh kisai thuneihna ahi zongin ah, ahih kei leh amau identities, amau hihna tawh kisai kepbit nading ngaihsutna hangin ah, Manipur Hill Areas Village Authority Act kici, Manipur khamtung gam a khuateng ah ki-ukna khat om theihna, tua ma om theihna pen namkipna i ci hiam ah sa, kipsakna dan in ah 1955 kum in ah Manipur Hill Areas Village Authority Act kici kibawl in ah, tua hangin ah khamtung gam khempeuh ah nidang a hausa, amau thuthu a vaihawm teng pen constitutional democracy i cih, tu lai pau le hang mipi deihna tawh kituak in ah vaihawm ta ding hi cih in ah ngaihsutna tawh, Village Authority Act kibawl in ah khuateng a, khamtung gam a khuateng a, a hausa teng un ah amau tumtum bangin ah ta thei nawn lo dingin ah, khua sunga a hamzaw, a upazawte bangzah hiam member a bawl dingin ah tuate ngaihsutna tawh kituak in ah vaihawm ding hi cih ngimna tawh Manipur Hill Areas Village Authority Act kibawl in ah, tua khit leuleu ciangin ah Manipur pen princely state a ci uh nidang a, princely state i cih ciang British ukpi nuai a ki-ukna taktak a direct rule a ci uh om lo in ah, indirect rule om in ah, tua hang a Manipur pen princely state hi toto in ah, tua pen 1953 hong cin ciangin ah, India kumpi in ah merger agreement la 1949, 1949, Manipur pen a lak, India laklut nadingin ah suai thuh khin ta uh, sign khin ta uh ahih manin, tua limtak a vaihawm theih nang ahih leh ci-in ah Manipur pen Union Territory kici, New Delhi panin ah vaihawm khum theihna ahi, a tuam liuliau in ah Union Territory status pia in ah, a tua tawh kituak mah in ah i hun sawt lo in ah Assam khamtung gam mite kiphetna hangin ah Hill Area Standing Committee kici, tulai Scottish Parliament le Westminster Parliament kikal a kizopna, tua pen West Lothian Coalition ci in ah, West Lothian Coalition i cih ciangin ah Scottish MP, Scotland panin ah MP sagih a kisawl, tangmi sagih a kisawlte Westminster ah maw, tuate in ah Scotland vai tawh kisai limlim dan a kibawl ciangin ah Scotland pan a tangmi kisawlte deihna tawh a kituah kei ngeingei leh kizang lo ding hi cih ngaihsutna ahi a. Tua Scottish plan pen Nehru in ah hih khamtung gam a kiphen Assam sunga omte a zolna khat a a na neih, a na zuakzuak, a khot zawh loh khat. Ahi hang a, a tawpna bel Nagate in ah independence a nget uh, Nehru in ah Scottish plan tawh khek ding cih a gengen ah zuak zo lo ahih manin ah a dang teng a dingin ah Hill Areas Committee cih hong zangin ah tua omdan bel khamtung gam mite khempeuh kivaihawmna Assam hileh, ahih kei leh Manipur hileh, tua Assam ah Guwahati hiam, Manipur ah Imphal phaipi pan a dan a kibawlte pen khamtung gam mite deihna tawh a kituak lo peuhmah kipaipih suak lo ding hi cih ngaihsutna ngimna ahi a. Tua hangin ah Hill Area Standing Committee pen Manipur sungah 1963 panin ah kibawl kik nawn leuleu in ah, tua hong pai toto in ah Manipur in ah Union Territory kici panin ah statehood taktak, state taktak hong ngahna kum 1971 le 72 kikal in ah hong ngah ciangin ah Manipur gam, khamtung gam mite a dingin a beisa hun ah tuam liuliau a ki-ukna a na kibawlsakte zahtakna le sing khamtung gam mite deihna, leitang neihna tawh kisai ahi zongin ah, ahih kei leh amau tupna ngimna tawh a kituak zaw deuh ding ngaihsutna tawh in ah tua Hill Areas Committee kici a tuam liuliau a state khat sunga i khamtung gam mite tangmi teng mah kikaikhawm dingin tua teng in ah a vaihawm dingun khamtung gam tawh kisai himhim schedule matters ci uh in ah, schedule matter i cih ciangin khamtung gam himhim tawh kisai, gentehna leitang neihna tawh kisai, ahih kei leh hausa lam tawh kisai, ahi zongin ah development ci uh in ah khantohna lam tawh kisai vai khat limlim, phaipi pan a dan a bawl ciangun ah hih Hill Areas Committee te tawn dingin ah amau ngaihsutna cingtak tak a kingah khit ciang bekin ah Manipur Assembly in ah thu van ding, vaihawm ding hi cih ngaihsutna ahi a. Hih pen a tangpi in ah federal countries kici, federations a kigawmkhawm gam tuamtuam, US khawng, Australia, Switzerland cih khawng gamte ah a tangpi in ah hihte pen constitutional asymmetry kici in ah. Constitutional asymmetry i cih ciangin ah gam khat sungah nambing tuamtuam in ah ki-ukna a tuam liuliau a nei khinsa, a beisa hun a sawtpi pik panin ah a na nei khinsate pen amau deihna tawh kituak a leitang thuneihna, ahih kei leh leitang tawh kisai a thuneihna ahi zongin ah a right cu, identity cu a tuam liuliaute pen zahtak nading a a kisang thei mahmah ngaihsutna hi in ah. Ahi hangin ah hih pen hun hong pai toto in ah Manipur kumpi in ah dan le dun a kibawlte khempeuh ah hong kipsak toto in ah, ahi zongin ah tunai diak, a diakin ah 2015 in ah i theihsa mah bangin ah bill thum hong luikhia un ah, bill i cih ciangin dan bawl ding, dan taktak a suah ma in ah hong bawlkhia un ah, hong luikhia un ah, tua a luikhiat dan uh zong pen Manipur Land Revenues and Land Reforms Act, Manipur Shops and Establishment Act kici khat le a dang khat. Tuate pen leitang thuneihna tawh kisai in ah khamtung gam a a beisa hun a 1961 panin ah Manipur Land Revenues and Land Reforms Act kici a tawm a na bawl kik un ah, phaizang gam ah tua pen kizang in ah revenue khawng kikaikhawm maw, leitang tungah tax khawng kikhong in ah kidong to in ah, ahi hangin ah khamtung gam mite tungah hih pen kizang lo den hi napi in ah, phaizang mite in ah hih pen nuammawh a sak mahmahna thu khat pen bang hiam i cih ciangin ah, phaizang mite in khamtung gam ah leitang, ei kei le gam leikhia thei lo in ah, a khamtung gam mite in phaizang hi ta leh khamtung gam ah leitang leikhia thei uh ahih man a, tua pen thuman kei lua cih ngaihsutna nei uh in ah, tua hang a hih pen state pumpi a zatkhiat ding in ah, a ngim det uh, a deih det uh, a sawm det khat uh pen 2015 in ah Ibobi kici Chief Minister ahih hun lai in ah zong hong luikhia uh ahih manin ah, mipi heh lua, thangpai lua mahmah uh ahih manin ah, kiphinna nakpi takin ah hong om in ah, tua pen tunai a dingin ah khamtung gam sungah kiphinna lak panin ah a thupi pen dinga a kingaihsun ahi a. Tua kiphinna hong om tak ciangin ah Manipur Police te in ah mi sagih hong kaplum in ah, mi nihte bel a tuam a, a si uh hi in ah, mi kua pen tribal martyr kici in ah, tua teng pen ni 632 sung vingveng kivui lo in ah, tua hangin ah kiphinna lungphona pen 632 sung vingveng a paito ahi a. Tua ahih manin ah hih hangin ah khamtung gam mite sungah a beisa hun a kithutuah lohna tampi omte pen nakpi takin ah hong neusak, kithutuah lohna a lianzawte pen, a zai mahmahte pen tawmkhat hong dausak deuh, platform khat a hong dingkhawmsak deuh thei ahih manin ah, Meiteite in ah nakpi takin ah za thadah mahmah uh in ah, tua hangin ah ei sunga a beisa hun ah i kituah lohna nam bing, ei kei le pau bing tawh kisai ahi zongin ah a tuamtuam ah i kituah lohnate pen khut zata hong nei un ah, ei sunga pawlkhat maw, nam bing pawlkhat, ei kei le civil society organization pawlkhat sum le pai a na tah uh in ah, a na zawlkhia un ah, tua hanga mi kua si lakah mi giat pen, mi khat pen a tuama hong kivuikhia in ah, tua ni 632 a cin ciangin ah mi giat a dangte pen a kivui ahi a. Ahi hangin ah tua hun sawt kivei veve a civil society i movement pen, sing khamtung gam mite movement pen a tha hong nem tektek ahih ciangin ah i deih i ngimna pen kingah zo pha lo in ah, tua hangin ah nakpi takin ah khamtung gam ah ei sung mahmah i makaite tungah lungkim lohna. Bang hang hiam cih ciangin ah i makaite in ah amau le amau a na kizuak khia zel un ah, Meiteite thangan ta a na awk kha zel uh ahih manin, mipi deihna, mipi aw pen tawh kituak in ah ki-ukna om thei lo ahih manin, mipite nakpi takin ah lungkim lo khin ahi a. Tua kawmkal ah 2017 in ah Manipur ah kitelpina elections hong om in ah, election hong om ciangin ah tua Biren Singh tu laitak a Chief Minister pa, BJP te, Bharatiya Janata Party kici hi in ah, amau tu laitak New Delhi Central Government ah zong a uk laitak uh hi in ah, amau pen ideology taktak in ah a sawmna uh, a ngimna uh bang hiam i cih ciangin India pen Hindu gam suahsak ding cih ngaihsutna ahi a. Namdangte pen Christian a diakdiak in ah, ei kei le Muslimte India mi a suah uh nop uh leh Hindu ngeina, Hindu tawndan pen a sang ding uh, tua bang a san phial uh leh zong second class citizen dan a kingaihsun lai ding hi cih ideology nei party khat ahi a. Tua party pen 2017 kitelpina kum in ah, Assembly, Manipur Assembly sungah Manipur, no khanglam tena bang na ci uh diam a ka thei pak kei a. Assembly sungah 60, member 60 om in ah, member 60 lak panin ah 18 bek neu in ah, majority party hi lo in ah, tua hangin ah amau i NDA nuai, North East Democratic Alliance kici, BJP in ah coalition party cih ciangin ah a tuamtuam a kigawmkhawm platform khat a bawlna sungah a kizoppih uh Naga People's Front kici, NPF le Nationalist People's Party kici, Meghalaya tu laitak Conrad Sangma te pawl party, tuate tawh kigawmkhawm in ah, ei kei le independent bangzah hiam tawh amau coalition government kici a kigawmkhawm government hong pan un ah. Ahi hangin ah Biren Singh in ah a bul panin ah amau sung mahmah ah makai dang khat, Biswajit kici khat pen, amah pen BJP zaw a kingaihsun hi in ah. Ahi hangin ah Biren Singh pen Congress pan ah a taikhia a, BJP election ma deuh ah a join pa pen in ah hong sungtang zaw ahih manin ah, amau kikal ah makai kihih utna, kitaitehna pen hong uangto semsem pen, bang a, a nawlkhin theih nang, a phiatkhiat theih nadingin ah, nakpi takin ah Khamtung gam mite, ei le, ei kei le Phaizang mite zak theih ding, amau lungkim theih ding policies tuamtuam hong bawl in ah. Tua hong bawlna tawh kituak in ah Go to the Hills kici project khat hong bawl in ah. Tua pen ama ngaihsutna panin ah a beisa hun khempeuh ah Khamtung gam mite le Phaizang mite kikal ah kitanauna pen omsa pen nakpi takin kitheihsiam lohna om ta ahih manin ah hih pen tawmkhat hatsak zawk ding ngaihsutna tawh ci in ah cabinet meeting bang, state cabinet in ah, state government, government in ah, cabinet i cih ciangin ah government sunga decision i cih hiam a thutanna nei a sang pian hi in ah, tua pen Manipur a 12 khawng om in ah. Tuate in ah meeting a neih uh pen mipi zak theih ding Khamtung mite, ei kei le Phaizang mite in ah, hih Biren pen in ah Khamtung le Phaizang kikal a kitheihsiam lohna pen dausak ding, ei kei le i kitheihsiam, i kitanauna pen hatsak ngimna taktak nei a cih a zuak theih nadingin ah, min a khot theih nadingin ah, min a san theih nadingin ah ci in ah cabinet meeting bang tua Khamtung gam headquarter kici Lamka, tua Lamka bang, ei kei le bang a Senapati cih bang, ei kei le Ukhrul cih bang ah neihpih in ah, tua a neih ciangin ah i makai, Khamtung gam a i makaite in ah a thupi a na sa lo kei, Biren pen nidang a i makai, state a i makai, Meitei makaite tawhte in ah Khamtung gam mite hong khual hi, Khamtung gam mite khantoh nang hong deih takpi hi cih ngaihsutna a nei a hun khop mahmah hong sekkhia in ah. Tuate pen a tangpi in ah i tangmi hi in ah. Ahi hangin ah Khamtung gam sungah khantoh nang taktak, ei kei le minam vai tawh kisai taktak hong om ciangin ah a paukhia ngam om mial lote, a daicipa om den mite hi in ah. Tua hang mah in ah a sawt lo Biren Singh in ah uk ding hong kipat ciangin ah Chivu kici, tua Behiang khua kiang, Behiang panin ah tai 2 bang a gamla, tua mun ah Chandrakirti Memorial Park bawl ding hong sawm dihdih in ah. Tua hong sawmna thu pen a kizakna bang hun hiam i cih ciangin ah Zogal Centenary Memorial Cemetery kici, Zogal hun lai, 1917 le 19 kikal a ei Zo suante in ah hih Behiang kim hi leh i tenna ciat ah Mikangte a na kido in ah, bang hangin a kido hiam i cih ciangin ah piantit ahi zongin ah, Europe lam a na sem ding Labour Corps ding a Mikangte in ah ei a Zo suan sungah zong mi tam khop mahmah pai ding ci-in ah hong gen uh ciangin ah en kisang lo ahih manin ah tua hang a kiphinna, Mikangte in ah amau deihna, amau ukna tawh vaihawmna pen kideih lohna hangin ah kiphinna hang a a na si mi tampite zahtakna le phawkna ding a han maw, cemetery lianpi khat kibawl in ah, tua a kibawl ciangin ah Biren Singh pen a chief guest, a zinpipa ding a kisam in ah, tua amah helicopter khat zang a i makaite uh nih tawh tua hun a A tangpi in ah government makai limlim hong pai ciangin ah phai panin ah local MLA kici in ah, local MLA cih ciangin ah, tua a mun a phak nading mun a tangmi i neihte pen protocol ci in ah, protocol dan ah a lo thei lo a, a tonpih ngai in ah. Tua hang mah in ah Lamka panin ah tangmi tua hun lai Hang Khan Lian, ahi zongin ah Singngat panin ah Civu pen, Biahiang lam pen, Singngat constituency in huap ahih manin ah, tua hun a Gin Suan Hau hi in ah. Tuate amau helicopter hong tuanpih vengveng in ah, Biahiang a Zogal han suang khong khia ding pen advantage i cih hiam ah, ong lai in ah. Tua Civu mun ah Chandrakirti Memorial Park bawl nading foundation stone a suang pen hong hong khia in ah. Tua hong honkhiat pen, tua Zogal Centenary Cemetery, Memorial Cemetery a bawl organizing committee a tamzaw le zinmang dinga kisam mi tampite a thei khat zong om lo in ah. Biren Singh Imphal phai a tunsuk ciangin ah, a Twitter ah tua a honkhiatna thu hong genkhia in ah. Tua hangin ah tua ka zak ciangin ah kei bang, ka sin ka lungna ahih manin ah kikhemna lianpi khat hi kik ahih manin ah ci-in ah The Hindu kici India sungah tadensa a kihawmkhia lak panin a kizahtak mahmah khat ah, lead opinion piece kici, lead opinion piece i cih ciangin ah, opinion piece pen a tampi om in ah, lead opinion i cih ciangin a laitang mahmah pen maw, tua hong kisuah Hindu te in ah, Biren in ah a beisa hun a i tangthu pen kiphawkmawh bawl in ah, 1871 a Lusai expedition hun lai ci ni, Mikangte in ah Lusai, tua Mizote in ah, North Cachar khawng, Assam sung khawng, Manipur sung khawng a hun tawh kituak in ah nakpi takin ah lulai in ah va pai uh ahih manin nakpi taka banga muanna bitna om lo ahih manin ah Mikangte in ah kho in ah kho dai zo lo ahih ciangin ah sepaih honpi khat, galkap honpi khat sawl ni hang in ah Mizo ukpite tungah hih pen tu ban hong hih nawn kei un cih thu va vankhum ni cih sawmna ngimna tawh in ah expedition 1871, 1871 in ah a vaihawm uh ciangin ah Meitei galkapte pen India lam panin ah North Cachar column ci un ah, Chittagong lam panin ah column dang khat maw, galkap hon khat mah paito ahih manin ah North Cachar lam a paito ten Meitei galkap zawn to in ah, tua pen tua hun laitak a, a commander pipa uh India lam pan a kuante brochure kici in ah, aman ah Meitei galkapte hong paito un la, ahi zongin ah Moirang kiang Sekla Phaibi kici tua mun tan ah na galkapte uh omsak un la, busak un la, ahi zongin ah tua khengval, tua gamkan in ah hong paito kei un. Ko ka nasep ding uh Champhai, Lunglei, Aizawl ah Mizote va do in ah kong lawhcin ciang un ah tonkhawm kik ni ci-in ah a zot uh ahi a. Tua pen Chandrakirti tua hun laitak a Meitei kumpipa in ah advantage a na lehlak in ah, a beisa hun ah ama thahatna tawh ei a diak a sukte, i ukpite pen nang lah den ahih manin ah, tua British te thahatna, khutnuai, huzap nuai ah advantage lak sawm tenten ahih manin tua banga hun hoih ngah nawn lo ding hi cih a kitheih manin ah, tua advantage lai in ah Civu tan ah hong gamlek to in ah galphual a saksak leh. Ahi hang a Lusai expedition kici, Lusai ukpite thuhilh ding a kuante, a do taktakte sungah Meitei khat zong kihel lo napi in ah, tua galzo hong pai kik uh ciangin ah, Meiteite in ah amau galzawhna dan in ah ngaihsun in, tua sungah thu nepnuai a hong kizep lut khat bang om hiam i cih ciangin ah, tua a galphual uh ah Go Kho Thang, Guite House a pipa Go Kho Thang in ah, ukpipa in ah, i mi i sate Aizawl, Champhai, Lunglei pan a gal hong taite pen la dingin ah a va kuanna lam in ah, Civu mun a galphual san Meiteite hong nawk kha lai zang in ah tuate in ah, amau na tusak un ah, a galphual sungah tusak un ah, kiho limpihpih un ah a tawpna bang gen hiam i cih ciangin ah Major nih, Major Thanggal le Balaram kici pa in ah, muitum kidem ni hang in ah, kua muitum siam zaw hiam, thau lawn ni hang in ah, no hong lawn masa un, ci in ah, a zol a. Ei Khamtung gam mite cih tak mah pen, mi a thugen pen ki-um pahpah hi ding hi ven. Go khuatang mi ate in ah a thau, singtang thau te pen hong lawn takpi un ah, hong lawn uh ciang, i singtang thaute pen tulai thaute bang lo in ah khat vei i lot nak leh thun kik ding pen hun tawlkhatpi mah lut ei ciang a, sing khat maw, singtum khat bek mah suakta in ah tua pen advantage hong la un ah, pum mat un ah, mi 300 val man un ah, Go Khua Thang, Ukpi Go Khua Thang zong man un ah, tua pen tonpih un ah, a sal dingin ah zang un ah. Tua pen Imphal ah, Imphal jail ah, Imphal phai suangkulh ah, i ci hiam ah, suangkulh ah, suangkulh hong tangsak un ah, suangkulh ah khum un ah. Tua suangkulh ah hong khum uh ciangin ah, 1873 in ah Go Khua Thang, Ukpi Go Khua Thang hong beisan. Tua hangin ah hih Chivu mun ah, amah a kimatna mun ah, Chandrakirti tua a mansak pa ci hiam, tua a galkap a mante min lawhna mun ah, a kimatna mun ah, Chandrakirti min zang a park kibawl ding pen i ngaihsut ciangin ah kisimmawhna lian penpen bangin ah, kei bangin ah a ngaihsun hi in ah, tua hang a, a beisa hun a, Chandrakirti hun sunga Go Khua Thang a kiman pen a sisak pa ci ni maw, Chandrakirti min lo a park a kibawl pen Zo suante, Zo mite, Zo minamte simmawhna hi ci in ah, ngaihsun ka hih manin tua ka thului, The Hindu a ka gelhna ka gen a. Tua sung mah in ah, Biren Singh in ah ei makaite, civil society te hi zongin ah, i Zomi Council sung hi in ah, ei kei leh, RO lamte hi leh, a kua kua lam ah hun pawlkhatte a na zawn zo in ah, tua hangin ah, Chandrakirti Park sunga, a park khuang um nading hi leh sunga, inn kilamte pawl ah zong nakpi takin ah a kigot kha zong tampi om ahih manun ah, mipi pen nak lungkim lo mahmah khin uh ahi a, tua hangin ah mipi lungkim lohna pen om densa pen zahtak lo in ah, kum masa in ah Chandrakirti Park hong hong khia uh ahi a. Tua hun in ah zong, tampi mahmah kitot kiselna ei sung mahmah zong om. Tua sung mah in ah Biren le ama vaihawmna limlim pen Khamtung gam mite deihna tawh kituak lo simmawhna bang a kingaihsun tua bang om den khat hi in ah, 2015, 2017, tua hun sung teng mah in ah Biren Singh government in ah hong hih khat nawn leuleu bang hiam i cih ciangin ah, Chandrakirti Park a hon tawh kituak a a hih khat, thuguk khat, a zep lut khat hong om thak in ah, tua bang hiam i cih ciangin ah, Mangpau in ah sacralization of land ka ci a. Sacralization of land i cih ciangin ah, a tangpi in ah Khamtung gam a state in ah protected site, protected site i cih ciangin ah gam khat eukhia in ah, tua gam pen a kihumbit hi ci in ah a pulakna dan a bawl ding hi in ah, tua dan a bawl ciangin ah, den a kong gen Hill Areas Committee pen in ah schedule matter, Khamtung gam tawh kisai vai limlim, leitang neihna tawh kisai hi zongin, khantohna tawh kisai hi zongin om ciangin ah, amau ngaihsutna kidong ding hi cih pen om lo. Tua hang a a na eukhia khin uh. Tua a eukhiat pen nidang ciangin ah a hat kei khak leh, a thanem khak kei leh cih ngaihsutna hang hi dingin ah kingaihsun ahi a. Tua hangin tua thuguk a zep lut uh khat pen, 1992 kum a tua protected site, tua mun pen a kihumbit leitang hi cih dan a bawlkhum uh tawh kituak in ah, i tua post bang a, a suan khat uh om hi ven. Tua hi tak mun pen Thangjing Pasian, Meiteite Pasian khat kilang zel hi, Meiteite a dingin ah biakna mun poimawh khat hi hong ci in ah. Tua pen hi Chandrakirti Park hong honkhiat uh tawh kituak in ah a sungah Thangjing zahtakna suangpi khat phut un ah. Nidang a kiphut ngei lo, tu tung a kiphut. Tua hun suang teng mah in ah Koubru kici, tua Kangpokpi lam a, bang a mual khat tung pen Meiteite in ah, Laipham ci un ah, Laipham i cih ciangin ah Lai Ningtho amau a dingin ah a pasiante lak ua a gol pen omna hi cih. Tua zangin ah tua mun pen nakpi taka vehna a hun tawh kituakin ah nei, a hun hun ah pai dupdup, pai dupdup in ah tua mun pen mah sanggam Thahdo te ahi a, hausa te ahi a. Tua pen, tua dan deuh a nakpi taka hih biakna vai tawh kisai symbols tuamtuam pen mun amau state thahatna in ah a zawh loh ding a theih uh ciang mah om zong om bel hi maw, Kobru bang tu tan a, a Kobru a bang a Lai Ningtho cih pa pen bang uh tunai diak a Thahdo te in ah hun kici nopbawlna a zat ni uh a mi khat sungah va lut in ah tua i buaina tawh kisai bang gen gawp khin ahi a, amau lawmte pen kisakhawl khin khawp uh ahi cih khong a gen viral kei in ah na na en kha ding uh hiam ah, tua zong Thahdo pau a kigen in ah video a om a taktak ahi a, tua pen ka confirm. Lamdang mahmah maw, tu tungah i buai kipat ma pek April a hun a zat tua Lai Ningtho Kobru a pan a Talpakte, ei ti le Meiteite Pasian pen tua pa sungah va lut in ah tua i buaina ding tawh kisai a na gen khol khin ahi a. Tua pen video zong om, YouTube ah zong om in ah na deuh le hong khak thei ning, kan leu cin kimu lel in ah. Tua hi in ah om bel om taktak pi hi, ahi hangin ah tua bang a hih amau Meiteite in ah amau religious symbol te tawh state thahatna dan bawl theihna in a zawh lohna mun te ah tua amau religious symbol hong hih ciangin ah ei khamtung gam mite in ah hih pen khamtung gam mite leitang sutsak ut nopna lungsim hi ci-in ah kingaihsun ahih manin nakpi takin kidang, kidal, kinan sawm in ah tua hangin ah Meiteite mahmah zong nakpi takin a lungkim lo heh thangpai uh, bang hang hiam i cih ciangin ah amau khamtung gam ah leitang pen lei thei lo, lei khia thei lo ahih man uh a, tua pen dongkholhsa mahmah. Tua hangin ah amau sung mahmah zong lungkim lohna pen nakpi takin ah hong kuang semsem in ah tua sung, tua hun sung mah in ah tunai diak a i theihsa mah bangin ah ei sungah thu tampi hong piang in ah tribal museum bang hong ci uh in ah, tribe bing, minam bing, pau bing a ki-recognize teng bang lak 10 i cih ciang 1100, India sungah 1100, Paitete, Tedimte, Simte, Vaiphei, Thahdo, Kampaute, tuate hong hawm in ah tuate in ah museum khat a bawl ding uh hi ci. Tua hun lai pek panin ah zong mi thungaihsunte in ah hih pen kisimmawhna lianpi hi, bang hang hiam i cih ciangin ah tribal museum a 1100 kipiak cih pen inn neu khat, bukta neu khat zong kilam zo lo ding, ei sungah amau state agenda pen nakpi taka tokbuai theih nading lungsim neihna tawh vaihawmna hi ci-in ah, pawlkhat thungaihsunte in zong laigelhna tawh hi zongin ah, kampauna tawh hi zongin ah, kigengen in ah, ahi zongin ah i makai honkholh sum le pai deih tam veve ahih ciangin ah amaute in ah tua thangah, thangan ta na awk kha to in ah tua hangah ei khamtung gam mite sung mahmah zong i makaite tungah lungkim lohna, ei kei le Biren policy tawh kisai a lungkim lohna nakpi taka a na kibehlap to, a na om toto ahih manin tunai diakin ah Meiteite in ah, a diakin ah Biren government in ah Indian Forest Act kici 1927, 1927 a India mundangah a kizang, mun khat peuhpeuh ah i bang ahi a gammang khat pen kepcing nadingin ah, kepbit nadingin ah forest reserve ci uh in ah, kuamah in ah sing le suang phuk lo ding, tom thei lo ding cih ngimna tawh in ah forest reserve area ci uh, protected forest humbit nading maw, gammang humbit nading, wildlife sanctuary kici. Wildlife sanctuary cih ciang pak, ei kei le singkung, ei kei le vasa, ganhing, tuate pen biodiversity kepbit nangah kibawl tangpi hi. Tuate thahatna hong zang kik nawn leuleu in ah omsa pen state in, Manipur in ah state taktak a neih ma pek a, a kizang dan in ah hong gen un ah, ahi hang a tuate a kizat theih nading a ding a ka gen mah bang a Hill Areas Committee pen thunei pen ahih man a, tuate ngaihsutna dong lopi a zat liauziau pen dan le dun in phal lo ahih mana tua hang taka i tunai diaka Hill Areas Committee kicite in ah tawmkhat a aw hong suahkhia un ah, tua dana reserve forest tawh kisai protected forest, wildlife sanctuary, i cia state in gammang humbit nading ahi zongin ah sing le suang, gan le vasate kepbit nadinga a gente pen uh thuhoih mahmah hi napi in ah, ahi hangin ah dan le dun tawh kituaka a zuih kei uh leh tuate pen thahatna nei lo ding hi cih, null and void cih hong suahkhiat uh cianga Meitei a majoritarian minded mahmah teng maw, amau deihna bang bek a vaihawm uh teng pen hong sosang to deuhdeuh in ah hong heh semsem un ah, a Biren mahmah zong hi. A Biren mahmah in ah tua sawng teng mah in ah tunai diak, a diakdiak in ah February pan diakdiak banga eviction kici nawhkhiatna nasa taka hong nei tawng kik nawn in ah Suangzang kici mun February 20 Thaudote hauhsatna mun kum 1925 kim pawla pana tua khua a kisat pen thakhat thu in ah satellite mapping tawn in ah hih pen forest reserve sunga om ahih man ci in ah kin le bawng in ah bulldozer kici tua leiphukna mawtawte sawl to in ah va phusisak gawp in ah tua teng pen tulai social media hat ta i cianga live mah a social media tengah hong kikhah khiat ciangin ah ei Khamtung gama civil society teng, social media teng sung mahmah zong nakpi taka sosanna hong om, lungphona, lungnopmawhna hong om to in ah tua hong tawp lo in ah tunai diak in ah tua April kha bul in ah i phai ah Imphal ah i Zote biakna khat MELC kici, tua ciang Paite kampaute biakna EBCC, Evangelical Baptist Church te a ahi zongin ah tua ciang Roman Catholic te biakinn pen susia ding in ah tua dena leiphukna mawtaw pen sawl kik in ah zankhang nai 3 kim pawl in ah sawl in ah minute 5 bek vante hepkhiat theih nading hun pia in ah tua pen India dan tawh kituak lo a hang pen tua banga eviction nawhkhiat nading om limlim ciangin ah notification pen tua inn khat hiam, ei kile biakinn khat hiam dan tawh kituak lo kibawl hi a cih phial uh le zong tua kisuang masa dingin ah hih pen dan tawh kituak lo kibawl ahih manin kisusia ding hi cih banga zaksakna kitak dingin ah kal nih bek hun kipia dingin ah, kal nih hun a kipia dingin tua a kisusia ding inn a neite in ah appeal bawl thei ding hi lai hi in ah, appeal i cih ciangin ah court kiangah va pai dingin ah hih pen dan le dun tawh kituak lo ahih manin a ci in ah amau ngaihsutnate tawh kituak a dan va phelkhiasak thei na, dan phelkhiatsak theihna, amau deihna tawh kituak a hih theihna zong nei uh hi in ah. Hi napi in ah tua bang hun kipia lo in tua gentak lo, tua hun sung te, tunai hun sung tenga 2010 panin ah banga State of Gujarat versus Union of India case kici. Gujarat sunga Muslim te, ei kile Hindu te in ah biakna a neihna, biakna mun a neihte uh tua tawh kisai nakpi takin ah kitot kisialna om ahih manin ah Supreme Court ah Government of India a vehek uh a. Tua Supreme Court in ah a thutanna pan un ah tua banga leitang a kilam biakna Muslim te ahi leh Hindu te ahi leh tampi omte pen a kisuksiat ma in ah review i cih ciangin etphat kikna bawl in ah dan tawh kituak mah kilam hiam cih limtak a ki-et khit ciangin ah tua banga dan tawh kituak a a kibawlte pen omsak suak ding, dan tawh kituak lote pen suksiat dingin ah state khempeuh zaksakna a neihna tawh kituak a review hong kibawl in ah Meiteite biakna 188 tua dana EBC te, MELC dena ka gen, ei kile Roman Catholic te biakna amau zong dak citha ci uh in ah, dak citha ci cia state in a theihpihna amau tawh lai a piak uh, phalna a piak uh a kilam tua dan vive 188 Meitei te a pen amau regularize kici in ah suksiatsak lo in ah kipsak un ah, ahi hangin ah khamtung gam mite khat bek sang lo. Tua hang a hih order pen Manipur High Court in ah tua March kha tawp a hong pia in ah April a hong suah uh ciangin ah nakpi takin lungkim lohna a beisa hun a Khamtung gam Thado kampaute hi bek hi lo in ah ei Zomi sungah zong nakpi taka 2015, 2015 panin ah lungphona om khin ahih manin ah ei teng pen hong target diak in ah tua hang mah in ah hih ci banga thu om bialbual laitakin ah March kha tawp lam mah in ah Manipur High Court ah decision khat hong paikhia in ah tua bang hiam i cih ciangin ah 2013 kum in ah Manipur Tribal Forum kici Meiteite in ah Scheduled Tribe India ah hiah Khamtung gam mi hih theihna pen President of India, ko India President phalna hong piak masateng kipom kip thei lo, kisang thei lo ahih manin ah tua a om theih nadingin ah state ah Tribal Affairs kici tua Khamtung gam mite vai tawh kisai limlim lai, ei kei leh na khat peuhpeuh ngetna om ciangin ah amau ngaihsun masa un ah tua a ngaihsutna uh pha e a cih uh ciangin ah state cabinet a puak tu in ah state cabinet in recommendation pia in ah Union Ministry of Tribal Affairs, MOTA kici tua pai in ah tuate in ngaihsutna hong nei un ah, hih pen hoih mai a cih khit uh ciangin ah Registrar General of India kipuak to in Registrar General of India in ah hihte pen tribe mah uh hi, Khamtung gam mi mah uh hi cih a sankipna theih nading un ah National Commission for Scheduled Tribe tawn kik nawn in ah tua kileh kik in ah tuate in phasak uh ciang Registrar General ah kileh kik in MOTA kici den a kong gen Ministry of Tribal Affairs ah kileh kik suk in tuate in pha hi in, dan le dun khempeuh tawh kituakna hi cih a pomkip a sankip uh ciang un ah minam khat pen Khamtung gam mi Scheduled Tribe in ah a kisang thei pan ahi a, a process pen sau mahmah. Tua pen Meiteite in ah tua process kitawn leh kizo lo ding hi cih thei uh ahih man uh a, khelpil mahmah kawm in ah vai hong awm un ah 2013 kim pawl in ah tua MOTA ka cih a state government, den a Ministry of Tribal Affairs te tawn lo in ah direct in ah MOTA, New Delhi a Union Ministry of Tribal Affairs te kiangah lai khat khia uh in ah ko zong singtang, Khamtung gam mite hi ung, Scheduled Tribe hi ung ci. A khiat ciang in ah MOTA te in ah hih tawh kisai in ah state government in ah Manipur in ah Meiteite pen Khamtung gam mi hi cih cabinet in hong recommend uh hen, recommendation hong pia uh hen, phasakpihna lai hong pia uh hen ci in ah hong khakto uh ciangin ah 2013 in ah hih pen political issue hong suak sensitive mahmah ci ni maw, Khamtung gamte in ah zo ut lo ding hi cih thei uh ahih manin ah a state kumpi in ah ukpite in ah tua pen recommendation pia lo in ah a na koih cip den uh ah. Tua tunai ah tua March kha tawp a Manipur High Court in ah Meitei Tribal Forum te ngetna tawh kituak in ah order khat hong pass un ah, a thutanna khat hong nei un ah, a thutanna pan un ah bang gen uh hiam i cih ciangin ah hih Meiteite hong ngetna lai, a ngetna laipi uh Khamtung mi hi ung cih ngetna laipi pen New Delhi a lai zong piakhia uh, 2013 a tua panin ah state government hih tawh kisai in ah ngaihsutna uh hong pia un a cih pen uh tutan pia lo na hih ciang un ah kal li sungin ah hong pia, na piak ding uh hi ci in ah thutanna neih khum un ah tua hong om ciangin ah Khamtung gam a civil society om teng, minam kipawlna om teng kuang zak gawp hi ta, lungkim lo lungphona tuamtuam kinei toto in ah. Tua kawmkal panin ah na zak ding uh mah bangin ah April 28 ni in ah LM Khaute Lamka a tangmipa in ah kum khat a cinna, MLA kum khat a cinna loh nading hi kawm, tua ciangin ah open gym kici thasanna khat maw, a langtang a field kong khat a kimawlna tualpi khat a, a nuam a ut utte in ah thasan nading a, exercise lak nading a open gym. Tua pen a gina het lo het, a gina het lo khat Chief Minister in a hon ding a zong kilawm lo pi khat pen tua pau lam in ah Chief Minister pa hong ding a, hong sawm ciangin ah mipi lungpho khin, lupi pen lungso khin uh, heh khin ahih manin ah nakpi takin social media tuamtuam ah zong kigen in ah, ahi hangin ah LM Khaute in ah mipi aw pen ngai mial lo in ah hong, ahi sawm teitei ciangin ah mipi lungkim lote in ah lungphona nei in tua pen a vek a, a meeting mahmah zong cancel sak uh ahi a. Tua hang a lungkim lohna pen hong paito pen May ni 3, May ni 3 in ah All Tribal Student Union Manipur kici te in ah, amau peaceful protest kici lungphona, hiamgam zang lo a lungphona, Meiteite in ah khamtung gam mi hi ung a cihna pen Manipur High Court mahmah in zong state tungah thutanna neihkhum ahih manin ah a piang thei ding banga ngaihsun uh. Hih pen a ngaihsut uh ciangin a ngaihsutna khat ah khamtung gam mite in a kingaihsut ciang Meiteite pen in khamtung gam mi hihna hong nei uh hileh dan le dun pen nakpi takah a buaisak theihna khat pen bang hiam i cih ciang India upadi nuai-ah tua bang a tuam liuliau a hamphatna pen Schedule Caste kici namniam, Hindu sunga namniam, nidanga untouchable a ci uh, hoih theih loh zah khop a a ngaihsut uh namniamte, tuate adingah a kipia ahi a. Zapai 15, so, bangah sepna khat a awn ciangin ah, zapai ah 15 pen hamphatna kipia, tuate Schedule Caste te kipia in ah. OBC kici, Other Backward Class kici, tua sungah zong Meiteite mah a hun khop om un ah, OBC kicite pen in ah zapai ah 27 bang a tuam a, amau adinga sepna awng peuhpeuh pen kisehsak in ah. Tua ciangin ah tua, tu nai diak a BJP hong hat khit nungah a bawl thak uh EWS ci uh in ah, Economically Weaker Section. Tua sum kum khat a lak 8, lak 8 i cih 1800, 1800 nuai a lawh innkuan khat sunga sepna zongte adinga quota, quota i cih ciangin ah a sepna uh a tuam a a kikoih hoihsak 10% maw, za 10 kikoih khatsak in ah, tua teng khempeuh pen Meiteite in ngah khin un a hamphatna. Tua Schedule Tribe pen hong nget beh nawn leuleu pen uh 7.5%, tua ei khamtung gam mite ko bangin ah, sepna khat peuhpeuh awn ciang 7.5%, za 7 le a lang bang ko adinga tua mah hong kikhensak hi in ah, tua hamphatna pen hong deihgawh lawmlawmna pen uh tua bang sepna a quota deihgawhna banga kingaihsun lo in, tua sanga amau mahmah in zong a gen uh, social media tuamtuam hileh, ei kei leh amau kaite uh interview na khong a gen uh pen Meiteite in ah khamtung gamah leitang leikhiat theihna, banga thuneihna nei lo ahih manin tua pen in ah nakpi taka amau phaizang gam sunga a milip pen khang semsem, a leitang pen khang khan beh lo ahih ciangin ah, hih pen hun khat ciangin ah kihing zo lo ding hi cih, kinungta zo lo ding hi cih ngaihsutna tawh a thu pen hong vik un ah, tua hangin ah nakpi takin ah kikantuahna, kinantuahna, khamtung gam mite le phaizang mite kinantuahna hong om in, tua hanga hih ci zah a buaina hong pianna pen May ni 3 in ah lungphona hong om in ah, lungpho a om, Lamka a omte lungpho a hiamtat het lo a, peaceful taka a nei kim lai pen, tua tipper truck kici mawtaw, sing le suang pua a lian bembomte khat a hekpa pen Meiteite na hi cih ciat tuak in ah, tua pa in ah Activa mawtaw neu khat, pei nih nei khat phusia in ah, tua bek a hun sa lo lai in, a tui dawn ding uh a kikoih a honpi khat mah phusia kik nawn ahih mana tangvalte in a khut thak siakna na nei kha un ah, tua bang pen social media tengah hong viral nawn liauliau in ah, tua pen advantage lai in ah, tua leisang a Anglo India Centenary Memorial Gate kici, Anglo Kukite in ah, Kukite in ah, Kuki kici Thadou kampaute in ah, tua i 1917 en Zo gal i cih pen amau Anglo Kuki War a ci uh a, Kuki Rising zong ci uh in ah, tua pen phawk nadinga gate lianpi maw, gate lianpi a lam pen uh, tua mawtaw peite a na kholkhawm un ah, tua a na hal un ah, tua hal uh ciangah tua kimnai a om Vaiphei kampau, ekile Thadou kampau deuh, zaw deuh teng ci leng maw, Tawlbung le hia Kangvai kim a om teng pasalte heh lo mahmah uh hih man kinawktuahna piang in ah, tua kinawktuahna hong pian ciangin ah Kangvai a Vaiphei kampau i sanggamte inn hun khop mahmah hong kihaltum li in ah, tua hong kihaltum ciangin ah lungsona lianpi hong om in ah, Lamka a omte tangval tamte kidek zo nawn lo in ah, Meiteite tenna om teng a hal pawl tawh bangzah hiam va hal zo, pawlkhatte na gen uh ciangin ah tua Meiteite tenna lompi ah tua hun in ah sniper gun tawh a pang pawl zong om kici in ah a lut zo lo. Tua hun mahmah, tua ni mahmah zong a kikap liam zong a hong om pah in ah, tua zan mah in ah naikal khat, naikal nih sung in ah phai sungah i lungphona lianpi tangval honpi khat mah in ah ei mi omna tengah nakpi takin ah va nawk gawp uh. Manipur University sung khawng ah zong va nawk gawp un ah hostel khawng, numei hostel sung khawng ah tangval tampi pai, hon a pai, mi 60, mi 100 kim a pai, kihon zuihte in ah kiko lualua in ah va nawk gawp uh in ah nawk khia mang khin uh ci ni maw, om tengteng, ei mi om tengteng pen nawk khia mang un ah, tua Assam Rifle kici, India galkap Assam Rifle te, ei kei leh i Manipur Rifle kici MR te, tua ciangin ah CRPF, Central Reserve Police Force kici galkap te, amau camp te ah bu khin uh ci ni maw. Tua pen zong khonung a kingaihsut ciangin ah limtaka gelkholsa ahi uh hi cih pen a kitheihna in ah bang hiam i cih ciangin ah, nasa taka tua banga buaina hong om phetphet a, i phaizang gama tua pasal kihon zuih mi 60 le 100 ta, puannak vom sila kiko awng a, ei mite sulau, khut ngah bel ngah nai sam lo in ah, a veka a nawk khiat khit uh ciangin ah, a zing ciang sun ni loh sungin ah nasep kipan uh a, a nasep kipat dan uh zong pen bang hiam i cih ciangin ah mi a dongtangsak theite tungah zong khut hong nga uh. Tua a zan mahmah in ah zong biakna pen 16, 17 bang haltum uh in ah, phaizang gamah a kikhonung ngaihsut ciangin ah hih pen in ah amau political messaging New Delhi tawh BJP hatna ahih manin ah hih pen Hindu te le Christian te kikala kisatna banga kinop lohna hi ci kiproject le New Delhi BJP government te in ah ei lam hong pang ding hi ci ngaihsutna tawh a bawl uh hi ding in ah kingaihsun in ah, a zing ciang ni 4, May ni 4 in ah a gamtatna pen uh a lamdang mahmah limtaka amau sungah organize ahihna, amau sungah limtaka ngaihsutna khuakzang a gamtatna ahihna a kilatna pen biakinn hal pen hong khawlsan un ah, ahi hangin ah ei mite tenna teng Thahdo kampau, ei a Zomi sunga kampau teng ahi zongin ah Mizo sungte nasan zong thei, Nagate bel khat zong khoih vet lo un ah, tua a tenna tengteng pen nawk gawp uh Manipur University sung nasan a, tua i lawmpa uh, Sia Pum Khan Pau, Sum Pum Khan Pau bang pen ni 3, May ni 3 a amah hih tangval hon a lutte uh a hu a zak phet a, a innkuanpih teng tawh kin le buanga a puannak silh bek uh tawh taikhia uh, a laptop te, banga a neih lamte pen nusia tai uh ahi a, suakta liliai ci ni. Tua pen a ni 4 ni a zing cianga amau a nawhkhiat khit uh ciang ei mi teng a Thahdo kampau hi le Zomi sung hi le kuakua a nawhkhiat khit uh ciangin ah, neihsa lamsa teng lakhia un ah a hal uh, hal vek uh. Numei, hia Manipur University sung bangah numei pasal cih om lo in ah, a laibu teng uh zong kihaltum, a puan silh uh a neih teng uh zong kihaltum, tua Upa Pum Khan Paute bangah laptop hi le na a neih tengteng uh a vek a kihaltum, khat zong suakta lo ahi a. Tua dan mah a ei mi a tamzawte pen ni 3 ni zan a va nawk gawp uh, va lausak gawp uh ahih man a kuamah in ah, tua inn pata a neite, ei kei le neih le lam tampi a manpha mahmah, go manpha mahmah om teng pen kihaltum khin, ei kei le kiguk mangsak khin hi mawk in ah, misi, ei kei le i neih i lamte i mansuah, ei kei le i tan bel thutuam hi lai. Ahi hangin ah tua pata maw i neih teng pen limtaka i ngaihsut kik ciangin kei bangin tua hanga hia Indian Express a ka thului a ka gelhna pen hih pen ethnic cleansing hi. Ethnic cleansing, ethnic cleansing pen Sudan khawng, Uganda khawng, ei kei le mun tuamtuam ah a kizang khat tua Rohingya te tawh kisai khawng zong a kizang in ah. Tua a project pen kihuan mahmah na lungsim pen nasa lua mahmah ahih manin ah, zungthu kha lua mahmah man ahih manin ah, tua hangin ah Meiteite sawm pen tu tunga a sawm uh nidang peka a ngim uh, singtang mite le phaizang mite kikala leitang thuneihna tawh kisai pen suk sukcumit ding, mansak ding, in ah Meitei gamah Meiteite bek in ah thu vaihawm ding cih ngaihsutna. Tua dan deuh pian khat dan ah a pai dan hi mawk in ah, tua pen khamhuai mahmah, mangbathuai mahmah hi ci. Hong gen masa ning e, theih nop na nei lai.